Wainini Sapima chapter 12 verse 29 to 32. Subrayong norokni kaito norokni buskango dofarokno norwanu te norok borokni hawo haptutei ungjak tamokhe norok borokno rwkhlai a hawo achugui phurukhe tei norokni buskango sokmojagui paikhe Mwtai Hus wng borokni mwtai rok naitugui rwgui nai o dofarok borokni mwtai rokno bahaikhe mon hwnui sawi jongbo borok haino khlainai hwnui lama koroi mano. Norok subrayong norokni kaitono abo haikhe ta khulumdi tamni hwnkhe borok sakni mwtai rokni bagui subrayong selengjakma samung hamyarok khlai paikha borok o mwtai rokni thani borokni chwla bwsati buri bwsarokno horosogui yapharkha ang norokno bebak dagima haino khlaidi nung oro tei mungsasuk phano ta thepadi eba oroni mungsasuk phano ta khaikhlaidi kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtwi chung jotoni sakao kaitor kwtal khe hamar khlaithung. Amen.